Karbi Anglong Electoral Officer Lapendisi atum Chilangsi Ferengke amai kangni. Arlong Parla along Alir alon KPG apan rat atum KAAC apan Kachuningri. Barla nangli po dok po a music video album Vol 2 ingpu pon tanglo. Men Magic Crow arong along BGP atum rat amai pi padupon. Karbi Longri Abirta kelang rat doan pan kardom pajir iglo kardom non Karbi Longri Abirta ke than pon jebak nili sami kabin teron pi non birtang ton ban arjupon iksena. Paikoni ni pai siarni difu Deputy Commissioner Conference Hall along Karbi Anglong Electoral Officer Lapendisi atum Chilangsi Ferengke amai kangni. Laso Ferengke amai along alang litumpen ke pachini pon atengke electoral rule along amen kave mate amen akor kichokche lapen isi constituency pen kapre constituency along amen kichi ponji aphan from a loke jok dunji aphan arni pangdak pon. Lapen yaro sai hamalong laso from chojok dam long ikji lahai from a lo paikoni nipai isi pen thongkep arni ansi deng ponji puta alang litum Ferengke amai along pangdak pon. Election Commission of India every year generally summary revision of electoral roll with reference to 1st January next year. Jenike ei bosoror summary revision special summary revision 2022 with reference to 1st January 2022. So amak etu karone aji integrated draft roll to publish korbe dise. And this Adi 1st November pora 30th November loke period dise for filing of claims and objections. I mean, then you know, 18 bosor hoise, kunba migrated hoise, kunba manu dhukaise, eibilak so claims ba objection teneke diye correction di ei ekmato dise. So, aji amar polling session location ote amar ei draft rule to publish hoise. So, heitu kora pisote ami simultaneously kejinan pisote ei jikini application korise 6 number form 8 number form R A B dispose koriba lage. Aro heitu till 20th December loke sob claims and objection আমি dispose করিম hearing long by the AERO and ERO. Hearing loi claims kine valid hole etu accept korim jodi deletion বা objection hole etu to ঠিক korim aru finally 8 te correction kunba naam bhul hoise kunba belek eta samosti par belek eta samosti bitorte jabo ege transposition 8 a te koribo. Our final publication will be on 5th January 2022. So, hekining is scheduled. 1st November publication and filing of claims and objection till 30th November. Then this number with soft claims and objection dispose koribo lagibo. Aru 5th January 2022 te final publication chakabo. So, hekining গটিকে যিসকলৰ কিবা ক্লেইমছ এণ্ড অবজেকশ্যনছ থাকিব পাৰে এটা ক্লেইমছ এণ্ড অবজেকশ্যন বিভিন্ন ধৰণৰ হ'ব পাৰে কাৰোবাৰ কাৰেকশ্যন থাকিব পাৰে ডিলিশ্যন হ'ব পাৰে তাৰ ভিতৰত কাৰোবাৰ অবজেকশ্যনছ থাকিব পাৰে যে কাৰেকশ্যন বুলি ক'লে বিভিন্ন ধৰণৰ কাৰেকশ্যন আহে আপোনাৰ নেম কাৰেক্ট কৰিব লগা হয় কিছুমানৰ সাৰনেম কাৰেক্ট কৰিব থাকে তেনেকৈ ৰিলেশ্যনশ্বিপ ষ্টেটাছ চেঞ্জ কৰিব থাকে ফটো কাৰেক্ট কৰিব থাকে ডেট অফ বাৰ্থ কাৰেক্ট কৰিব থাকে তেনেকৈ আপোনালোকৰ তাৰ কাৰণে অনলাইন এপ্লাই কৰিবলৈ হ'লে www.nvsp.in এপ্লাই কৰিব পাৰে তাতে ফৰ্ম 6 আছে যদি ফৰ্ম 6ত নিউ এন্ট্ৰি যি একেবাৰে নিউ ভোটাৰ হয় তেওঁলোকৰ বেছ ডেট হ'ব 1st January 2022 তেতিয়া যদি 1st January 2022 যাৰ 18 years কমপ্লিট হ'ব তেওঁলোকেও এপ্লাই কৰিব পাৰে তেওঁলোকে ফৰ্ম 6ত নিউ এন্ট্ৰিত গৈ এপ্লাই কৰিব লাগিব ঠিক তেনেকৈ ফৰ্ম 7 আছে ডিলিশ্যন আৰু অবজেকশ্যনৰ কাৰণে ডিলিশ্যন অবজেকশ্যন বিভিন্ন কাৰণত হ'ব পাৰে কাৰোবাৰ শিফটিং হ'ব পাৰে কাৰোবাৰ ডেট হ'ব পাৰে ঠিক তেনেকৈ কাৰেকশ্যনৰ কাৰণে আছে ফৰ্ম 8
মই কৈছোঁ কাৰেকশ্যন নেম এজ ডেট অফ বাৰ্থ এইবিলাক কাৰেকশ্যনৰ কাৰণে তাৰোপৰি ফৰ্ম 8A আছে কাৰোবাৰ যদি উইদিন দ্য কনষ্টিটুৱেঞ্চি ট্ৰান্সফাৰ হৈছে উইদিন দ্য মানে LSC যদি কাৰোবাৰ পলিং ষ্টেচন চেঞ্জ হৈছে তো 8A তেওঁলোকে এপ্লাই কৰিব পাৰে আৰু ইন কেছ বেলেগ কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ পৰা তেওঁলোকে এটা নতুন কনষ্টিটুৱেঞ্চিত যাব লাগে সেইটো কিন্তু ফৰ্ম 6তে কৰিব লাগিব তাৰোপৰি এটা মোবাইল এপ আছে ভোটাৰ্ছ হেল্পলাইন এপ তাতো গৈ ভোটাৰসকলে যিসকল এপ্লাই কৰিব পাৰে গতিকে এনেধৰণে কৰিলে হ'ল আৰু যিমান ক্লেইমছ এণ্ড অবজেকশ্যনছ আছে এই সকলোখিনি আমি 30 নৱেম্বৰলৈকেহে গ্ৰহণ কৰিম সাইটটো হৈছে www.nv3nvsp.in যাব লাগিব তাৰোপৰি আমি অফলাইনো ভোটাৰসকলে তেওঁলোকে ইণ্টেণ্ডেড ভোটাৰ সকলোৱে এপ্লাই কৰিব পাৰে অফলাইন তাৰ কাৰণে আমি সকলোবিলাক BLOলৈকে এটা নিৰ্দিষ্ট পৰিমাণৰ ফৰ্ম সকলোকে দিয়া হৈছে ফৰ্ম 6 ফৰ্ম 7 ফৰ্ম 8 আৰু ফৰ্ম 8 আমি BLO সকলক যাতে তেওঁলোকে অফলাইন এপ্লাই কৰিব পাৰে আহি নিজে সেইটো কাৰণে তেওঁলোকক BLOবিলাকক সকলোকে ফৰ্ম দিছোঁ আৰু কোনোবাই ইয়াতো যদি অসুবিধা পায় অফিচলৈ আহিব পাৰে আহি তেওঁলোকে ইয়াতো আহি এপ্লাই কৰিব পাৰে গতিকে অনলাইন অফলাইন দুটাই সুবিধা কৰা হৈছে যিহেতু কিছুমান জেগাত ইণ্টাৰনেটৰ প্ৰব্লেম হয় খুব ইণ্টেৰিয়ৰ কিছুমান ঠাই আছে মানুহ হয়তো যিবিলাক গোটেইখিনি কথা গম নাপায় গতিকে তেওঁলোকৰ সুবিধাৰ কাৰণে আমি অফলাইন ফৰ্মৰো ব্যৱস্থা কৰিছোঁ এইখিনিয়ে কথা আৰু Lakhai ko rapo nilip MSC constituency ke parlo dolamara pen ke lo kilometer troxy ando lapen sarthe rongpha arongpen kilometer isivet lo non inkreng hot laso arlong parla along heloving pen ke bang atom kelang dam penang arad atom chito lasi laso arlong parla along an susi ke palang meji apan alir alon ki PG apan adung arad atom pen ke AAC apan kachuningri dolamara pen sensing ingleng Karbi Longri Abirta Atau kami dak karbiang long bong begitu tangklong arlong pala pati nili dak Karbi Longri hoi penili Abirta penili nang humri si bang lo la si non nili nang pakla kon pola dak beng si penili tum dama la dak kiceng pen tos lai pe sedam ni pen ko step do pick ha alum ma ke kime so kali la si nili nang pakla kon po la si bang lo bang pen tos lai kon non ning deng si gidam ni bang ta ko tos lai to la si ala cameraman na pu be pakla kon tha ho to nili tum la pola nang alon do pick la ke long hook arlong phala kwa dim lo to ako no ni tumang deng kaprek last step itu gelang nam thu pola sia ako no ni tum da ma la dak kilut pon da yo tos like ka to ka be pensin ni tum kilut lo la si lang thu nang non nang paklang kon po to la da ke last and deng si sab lo la si so na phak ke kilut da sai do tik la ai do ma hirin tang la ho mu la ta ni pini ni tum nang paklang ko dia tu ne lo la si mo ako patai kaprek yon si ni tum aku apor doang bote ni tuno pakla konji la hello arlong phala la pen long hook arlong phala ko la hello la si pini na to pana ka humri la dak nang humri thege la si Karbi Longri Abirta ke lang to anta me tum pana pa thek long yi mate la na ka pala ni pa ni tum body lo la si la tum na on la an rong ke do la so ardo la pen here me la pen lang me la si na tum ta me ki bang ji la pen lang yi ling hat ko lo tang the rong phal arong long ho pen lo athela dak along parla anon si tangklong adim lo papen along kaprek tami along dolas tami ni tum puntarle tam u mandi kiching silang masih tum puninang paklang kontek de lo lada ki paklar konang jason ki rason han lo athe rong pen pinan mane kilometer si an ba kahe lo do lasini tum mane ke bang kita makasi sak to work kang ra pana jokes ni tu paklar kontek thida lo papen so adim long penang an kisu adim ma phirta do lapen ke laso adim long munir tum mane romber rum tha lapen pen kahe lo pen ke bang tum ta do lapen ni kreng thi hut pinang an kisu tum ta bang stami tum munir da tum phang ni ke pang samji akam bang tum imi thanga ja kongjing jum pen ni klem kon thida lo lasi lapang so kisu adim mate ili munir tum ka son sia son thok athela bang so long do lapang so long ke amen la kapane along phala pulo asela da kijo jadi itu ki paklar konji tangka paisa ka dore pana jok ni tu paklar bote kidalo lasina Lakhai ko rapho nilip MSC constituency ke parlo angkang Koilamati Postorachor mate lun chito bonda pon patang sipini Koilamati Presbyterian Mission RC Jokhoma holalong ingpupon
Director Koilamati Pastorate Pastor Samuel Lamon Piu Pachua, Recording and Editing Andrew Lanun Tara, Conductor Rajan Rongpi and Simeon Pangto Labangso Music Video Album Vol 2 Kang Pupon Abang Karbi Anglong Presbyterian Church Synod Priminson Milik Arideng Pesing Pupon Lo Labangso a video music album Kelang Longri Adim ke Koilamati Pastorate Church po a YouTube channel along silong po pusi pachinipon Labangso barla nang li po dogdog po video music album Vol 2 mohor kinep ke pangching ke kedam tang jangmi achiklo ni pha ingko rapli pen ha ingko ranar kep an arni an mohor kinep ke pangching si patang ponlong pamelo Jurada nitum Koilamati Pastorate Labangso Koilamati PMS School Holalong nitum Labangso video release dia fansi nitum standing committee dum pensing YC also program nitum munarlo pen non ansame nitum mission pen also kam nitum pichun theglo anam tame kero pilo la penal nitum media tum stame also kini we editum release lo la kato ko e pache thang ponja pana tum tame Pilo la pena tu karame rolo Nijang Karbi Anglong Bitung Rengthema constituency angkang arlo along men magic ro pathu klamalong BJP atumpen rat amai pi paman pon sarlongki be pensi bangso mai charipon Laso mailong alohi manpen CM Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be EA Mongol Singh Timung MSC Pawan Kumar lapen MSC Prabhat Chandra Taro lapen kaprek manpeng kedotum chitongdun labangso mailong APHLC asong jatum BJP asong along ke claim kedam ke mesen angthek thekdun long si APHLC asong japo song japietum BJP along chipa okdun CM Tuliram Ronghang ke japon ke mesen ajok si bidung rengthima along angton ta BJP long side lo pusilam jaipon jengkhapen babu teron Karbi Longri Abirta Making Hills and the Kachar district po. Hola soke. Karbi Long. Deputy Chairman di man chairman ke. Jonathan Pathok normal leto kajana so. Lasi ras banditan ta normal leto. Lasi lahai alam. Krum saya mai doji. Non ni bhai ke piarni. Di forum sopiang sidoyi. Lapen ke Karbi Autonomous Council team Karbi Long pensi hala ke phalo Supreme Court Hexel Senior most abari naina oke doji Vijay Hansiria 6 sidula akita pa compile ba Vijay Hansiria tan dudun polo so meeting lo Chief Justice of India Ranjan Gogoi tame Abari lo hai non MP hola tame virtual pen inauguration function hai dudunji Guwahati High Court alo Chief Justice tame dudunji advocate general tame dudunji Guwahati University alo head of the department political science Dr. Nuni Gopal Mohanto tame hola so amai lo dudunji la penito Abari IMP ke doang, abari MLA ke doang, abari masih MIM ke doang, lakukan non ke doang, Anton hal ni. Join. Polling station tu, la solong, agi dingkui kan ikan kop, tidak mungkin itu. Karena ikan kok kali lo ikan kebat dulu kok dan tinggal bikin serapin pen si kaca tham kecil main motor apa kita kalau autonomous council pen dia nazir kami pen si kecil APG jalan bulan coba Pini birta pansa kang ton pon iglo dome thak me kardom